Good morning, everyone. Daily Nagamese Bible Reading, Notun Din laga swagat ase. Aji din 580. Aji laga povitro kitab puribole tu Khandan khan laga puila kitab, chapters 27 through 29. Khandan khan laga puila kitab, chapters 27. Sipoi aro sipoi nahoa manu khan. Itya Israel laga bacha khan taikhan laga gindi pura, matlab, asu baba khan aro hazar khan aro so khan laga captain khan aro taikhan laga sahab khan, raja laga kiba kam khan nimiti kam kuria khan, jun khan sob mahina te mahina piche mahina aha ja kuri thake, sob kam nimiti asile 24,000. Puila bhag opor te puila mahina nimiti asile Zabdiel laga chokra Jashobeam, aro tai laga bhag te asile 24,000. Puila mahina nimiti sipoi khan laga sob captain khan laga asul asile Peres laga bacha khan. Aro dusra mahina laga kam opor te asile ekta Aho jati Dodai, aro tai laga kam te neta Mikloth bi asile. Tai laga bhag te enika nisina 24,000 asile. Tisra mahina laga tisra sipoi khan laga captain asile Jehoiada laga chokra Benaiah, ekta asul pujari, aro tai laga bhag te asile 24,000. Itu utu Benaiah ase, jun utu 30ta majo te takat thaki asile, aro utu 30ta opor te, aro tai laga bhag te asile tai chokra Ammizabad. 4 mahina nimiti charta captain asile Joab laga bhai Asahel, aro tai piche tai chokra Zebadiah, aro tai laga bhag te asile 24,000. 5 mahina te panch captain asile Ezra jati Shammah, aro tai bhag te asile 24,000. 6 mahina te chui captain asile Tekoa jati Ikkesh laga chokra Ira, aro tai bhag te asile 24,000. 7 mahina te sat captain asile Pelon jati Helez, Abraham laga bacha khan pura, aro tai bhag te asile 24,000. 8 mahina te at captain asile Hushath jati Sibbecai, Zerahi jati pura, aro tai bhag te asile 24,000. 9 mahina te nou captain asile Anathoth jati Abiezer, Benjamin jati pura, aro tai bhag te asile 24,000. 10 mahina te 10 captain asile Netophath jati Maharai, Zerahi jati khan pura, aro tai bhag te asile 24,000. 11 mahina te 11 captain asile Pirathon jati Benaiah, Abraham laga bacha khan pura, aro tai bhag te asile 24,000. 12 mahina te 12 captain asile Netophath jati Heldai, Othniel pura, aro tai bhag te asile 24,000. Israel jati khan laga niyom. Itu logote Israel laga jati khan opor te Reuben jati khan laga neta asile Zikri laga chokra Eliezer, Simeon jati khan pura Maacah laga chokra Shephatiah, Levi jati khan pura Kemuel laga chokra Hashabiah, aro Aaron jati khan pura Zadok, Judah pura Elihu, David laga bhai kokai khan pura ekjon, Issachar pura Michael laga chokra Omri, Zebulun pura Obadiah laga chokra Ishmaiah, Naphtali pura Azriel laga chokra Jerimoth. Ephraim laga bacha khan pura Azaziah laga chokra Hoshea, Manasseh laga adha jati pura Pedaiah laga chokra Joel, Gilead te Manasseh laga adha jati pura Zechariah laga chokra Iddo, Benjamin pura Abner laga chokra Jaasiel, Dan pura Jeroham laga chokra Azarel. Itu khan Israel jati khan laga neta khan asile. Hoile bi David taikhan laga ginti lua nai, jun khan 20 sal aro itu niche ase. Kile koile utu Malik koise tai Israel ke swarg khan laga tara khan nisina bisi kuribo. Zeruiah laga chokra Joab ginti kuribo lagise. Hoile bi tai khotom kuria nai. Kile koile etu nimite tate Israel opor te khong kuri ase. Etu laga ginti bi Raja David laga khandan khan laga hisab te rakha nai. Raja laga saman laga sahab khan. Aru raja laga dhun khan opor te asile Adiel laga chokra Azmaveth. Aru saman rakhia ghor khan opor te, kheti khan te, town khan te, aru busti khan te, aru mosto ghor khan te Uzziah laga chokra Jehonathan. Aru jun khan kheti te mati khundia kam kuri, tai khan opor te asile Kelub laga chokra Ezri. Aru angur bagan khan opor te asile Ramat jati Shimei, angur bagan khan pura modu banabole laga kam opor te asile Shibmai jati Zabdi. Aru olive ghas khan aru sycamore ghas khan ji bahar nathakia niche jaga khan te ase, etu opor te asile Geder jati Baal Hanan. Aru tel khuchabole kam opor te asile Joash. Aru Sharon te jun khan janwar rakhe, tai khan opor te asile Sharon jati Shitrai. Aru bahar nathakia jaga te jun khan janwar rakhe, tai khan opor te asile Adlai laga chokra Shaphat. Ut janwar rakhia khan opor te asile Ishmael jati Obil. Aru gatha rakhia khan opor te asile Meronoth jati Jediah. Aru bera chaguli rakhia khan opor te asile Hagar jati Jaziz. Etu khan sob utu saman khan laga neta asile, ji Raja David laga asile. David laga niji ukil khan. David laga chutu baba Jonathan bi ekta ukil asile, ekta dimag thakia manu aru ekta master. Aru Hakmoni laga chokra Jehiel raja laga chokra khan logoti thake. Aru Ahithophel raja laga ukil asile, aru Ark jati Hushai raja laga sathi asile. Aru Ahithophel piche Benaiah laga chokra Jehoiada asile. Aru Abiathar, aru raja laga sipoi laga sahab asile Joab. Khandan khan laga poila kitab, chapter 28. Mondir nimiti David pura samjhai dia. Aru David joma kurise Israel laga sob neta khan ke, aru jati khan laga neta khan ke, aru sipoi khan laga captain khan ke, jun khan raja laga kam kure bhag pura. Aru hazar khan laga captain khan ke, aru so khan laga captain khan ke, aru raja laga sob saman, aru kha lua sa lua kuria khan ke, aru tai chokra khan laga sahab khan logote, aru takot thakia manu khan logote, aru sob bhoi nakuria manu khan logote Jerusalem te. Etu piche David nijor theng khan opor te khara hoise aru koise, "Ami ke hunibi, ami laga bhai kokai khan, aru ami laga manu khan. Ami hoile, ami mon te asile, utu Malik laga kosom laga baksha nimite aram laga ekta ghor banabo, aru ami khan laga Ishwar nimite theng rakhia jaga, aru utu ghor nimite tiyari kurise. Hoile bi Ishwar ami ke koise, 'Apuni ami laga nam nimite ekta ghor nabanabo, kile koile apuni lurai laga ekta manu asile, aru khun philaise.' Enika hoile bi Israel laga Ishwar utu Malik ami baba ghor laga sob osor te ami ke hodai nimite Israel opor te raja hobole bisarise. Kile koile tai Juda ke raja hobole bisarise, aru Juda laga ghor pura ami baba laga ghor, aru ami baba laga chokra khan majo te tai ami ke pura Israel opor te raja kuribole bhal lagise. Aru ami laga sob chokra khan pura, kile koile utu Malik ami ke besi chokra khan dise. Tai ami laga chokra Solomon ke utu Malik laga desh Israel laga raja bohia jaga opor te bohabole bisarise. Aru tai ami ke koise, 'Apuni laga chokra Solomon, tai ami laga ghor aru ami laga veranda khan banabo. Kile koile ami tai ke ami laga chokra kuribole bisarise, aru ami hobo tai laga baba. Etu opor te ami tai laga desh hodai nimite rakhibo. Tai ekta mon kuri kena ami laga kotha khan aru ami laga faisla khan kuribole manise koile, jinika etia ase.' Etu nimite etia utu Malik laga mondoli pura Israel osor te aru ami khan laga Ishwar ke hunibo di kene manibi aru bisaribi apuni khan laga Ishwar utu Malik laga sob kotha khan. Tetia apuni khan etu bhal jaga ke pabo, Aru etu apuni khan piche apuni khan laga bacha khan nimite rakhibo paribo hodai nimite. Aru apuni ami laga chokora Solomon, apuni baba laga Ishwar ke apuni janibi, aru ekta hosa mon pora aru ekta mani bole bhabona pora tai nimite kam kuribi. Kile koile utu Malik sob mon khan bisare, aru dimag te thakia sob bhabona khan jani ase. Apuni tai ke bisarise koile tai ke apuni pabo. Hoile bi apuni tai ke charise koile tai hodai nimite apuni ke phelai dibo. Etia hushiar hobi, kile koile utu Malik apuni ke bisarise pobitro jaga nimite ekta ghor banabole. Takot hobi aru etu kuribi. Etu piche David tai chokora Solomon ke veranda laga noksha dise, aru etu laga ghor khan laga, aru etu laga dhun khan laga, aru etu laga upor kamra khan laga, aru etu laga bhitor kamra khan laga, aru morom buhia jaga laga, aru utu sob laga noksha ji tai atma pora paise, utu Malik laga ghor laga veranda khan laga, aru gol kuri kena thakia sob kamra khan laga, Ishwar laga ghor laga dhun khan laga, aru pobitro kuria saman khan laga dhun khan laga, pujari khan aru Levi jati khan laga kam khan nimite bi, aru utu Malik laga ghor laga sob kam khan nimite, aru utu Malik laga ghor laga kam nimite thakia sob borton khan nimite. Sona laga saman khan ke tai sona pora ojon kuri kene dise, aru sob kisim laga kam nimite sob saman khan. Chandi bi chandi laga sob saman khan nimite ojon kuri kene, sob saman khan sob kisim laga kam nimite. Matlab sona laga candle rakhia jaga laga ojon, aru sona laga bati khan nimite sob candle laga ojon, aru etu laga bati khan nimite, aru chandi laga candle rakhia jaga laga ojon, duita bi sob candle ke kinika cholabo lage etu hisab te. Aru ojon kuri kena tai dikhabole roti laga table khan nimite sona dise, sob table nimite, aru enika pora chandi laga table khan nimite chandi. Aru bi asol sona pora hobo, mongso uthabole kata khan, aru borton khan, aru cup khan. Aru sona laga chilimchi khan nimite tai sona ojon kuri kene dise, sob chilimchi nimite. Aru enika pora sob chandi laga chilimchi nimite chandi ojon kuri kene dise. Aru agarbatti laga puja jaga nimite sapha sona ojon kuri kene dise. Aru pankha thakia juntu laga ghor gari, ghora gari laga noksha hisab te sona, ji nicher pankha khan khuli kene rakhise, aru utu Malik laga kosom laga baksa opor te bichaise. Etu khan sob David koise, utu Malik nicher hat pora likhi kene ami opor te bujibo dise, matlab etu nisina sob kam khan. Aru David nijer chokora Solomon ke koise, takot hobi aru mon dangor kuribi, aru etu kuribi, bhoi nakuribi, mon chutu bi nahobi. Kile koile utu Malik Ishwar, matlab ami laga Ishwar, apuni logote thakibo. Tai apuni ke haribo nidibo, apuni ke charibole bi nohoi, jiman tok apuni utu Malik laga ghor laga sob kam khotom nakuribo. Aru sabi, pujari khan aru Levi jati khan laga kam khan, matlab Ishwar laga ghor laga sob kam khan nimite tai khan apuni logote thakibo. Aru tate apuni logote thakibo sob kisim laga kam kuria manu khan, sob bhal pora jania manu khan, sob kisim laga kam nimite, aru bi neta khan aru sob manu khan apuni laga sob kotha manibo. Khandan khan laga poila kitab, chapter 29. Mondir banabo nimite saman khan. Etu logote David pora mondoli ke koise, ami laga chokora Solomon, jun ki ekla Ishwar bisarise, etia bi jawan aru norom ase. Aru etu kam bishi dangor ase. Kile koile raja laga etu ghor manu nimite nohoi, hoile bi utu Malik Ishwar nimite ase. Etia ami tiori kurise, ami laga sob takat pora ami laga Ishwar laga ghor nimite, sona, sona laga saman khan nimite, aru chandi, chandi laga saman khan nimite, aru pitol, pitol laga saman khan nimite, loha, loha laga saman khan nimite, khuri, khuri laga saman khan nimite, onyx pathor khan aru rakhibole pathor khan, chumkibole pathor khan aru alag alag rong khan, aru sob kisim laga dam thakia pathor khan, aru bishi marble pathor khan. Etu opor te kile koile ami laga Ishwar laga ghor ke ami bhal lage, ami laga nijor saman pora ami dise, suna aru chandi, ji ami laga Ishwar laga ghor te ami dise, utu pobitro ghor ke tiyari kuribo nimite sob saman opor te aru bishi. Matlab, 3000 suna laga talent, Ophir laga sona, aru 7000 sapha chandi laga talent, utu pura ghor laga bera khan ke bon kuribo nimite. Sona laga saman khan nimite sona, aru chandi laga saman khan nimite chandi, aru mistiri khan laga hath pura banabole sob kisim laga kam khan nimite, aru kun aji dini hoile utu malik laga kam nimite nijor kam khushi pura dibole mon ase. Titia Israel jati khan laga asol baba khan aru neta khan, aru hazar khan, aru so khan laga captain khan, raja laga kam kuria khan neta khan logote khushi pura dise, aru dise Ishwar laga ghor laga na kam nimite 5000 talent aru 10,000 dram laga sona, aru 10,000 talent laga chandi, aru 18,000 talent laga pitol, aru 100,000 talent laga loha. Aru taikhan jun logote dam thakia pathor khan paise, etu khan utu malik laga ghor laga dhun te dise. Gerson jati Jehiel laga hath pura. Etu piche manu khan khushi hoise, kile koile taikhan khushi pura dise. Kile koile thik mon pura taikhan utu malik ke khushi hoi kene dise. Aru Raja David bi bishi bhal lagi kene khushi hoise. David Ishwar laga naam ucha kurise. Enika pura David pura mondoli osor te utu malik ke asis kurise. Aru David koise, "Apuni asis hobi, ami khan laga baba Israel laga Ishwar malik, hodai aru hodai nimite. Apuni laga, O malik, ase dangor khan aru takat, aru sonman, aru jitia, aru raja laga takat. Kile koile sob ji swarg te aru prithibi te ase, apuni laga ase, apuni laga ase desh, O malik, aru apuni ke sob opor te matha nisina dangor kurise. Dhun khan aru sonman duita bi apuni pura ahe, aru apuni sob opor te chulai thake, aru apuni hath te ase takat aru shakti, aru apuni laga hath te ase dangor kuribole aru sob ke takat kuribole, takat dibole. Etu nimite etia ami khan laga Ishwar, ami khan apuni ke dhanyabad di ase, aru apuni laga sonman thakia naam ke ucha kuri ase. Hoile bi ami kun ase, aru ami laga manu khan ki ase? Titia ami khan bishi khushi pura enika nisina dibo paribo. Kile koile sob saman khan apuni pura ahe, aru apuni laga nijor saman ami khan apuni ke di ase. Kile koile ami khan apuni osor te nachinia khan ase, aru berabo ahia khan, jinika ami khan laga sob baba khan asile. Etu prithibi te ami khan laga din khan ekta chaya nisina ase, aru tate kun bi thakibole nohoi. O Malik, ami khan laga Ishwar, etu sob saman je ami khan tiyari kurise, apuni laga pobitro naam nimite ekta ghor banabole, apuni laga hath pura ahi ase, aru sob apuni nijor laga ase. Ami etu jani ase, ami laga Ishwar, apuni mon janibo bisare, aru thik pura thakia ke bhal lage. Ami hoile ami laga sita mon pura ami etu sob saman khan dise. Aru etia ami khushi pura apuni laga manu khan ke saise, jun khan yate ase apuni osor te dibole. O Malik, Abraham laga Ishwar, Isaac aru Israel laga, ami khan laga baba khan, hodai nimite etu bhabana apuni laga manu khan laga mon te thakibo dibi. Aru apuni osor te taikhan laga mon tiyari kuribi. Aru ami laga chokora Solomon ke ekta thik mon dibi. Apuni laga khuta khan rakhibole, apuni laga kosom khan, aru apuni laga niyom khan, aru etu khan sob kuribole, aru utu raja ghor banabole, ji nimite ami saman banaise." Aru David pura mondoli ke koise, "Etia apuni khan laga Ishwar utu Malik ke asis kuribi." Aru pura mondoli taikhan baba khan laga Ishwar utu Malik ke asis kurise, aru nijor matha khan niche kurise, aru utu Malik ke puja kurise, aru raja ke. Aru taikhan utu malik osor te kati kene dia khan katise. Aru utu malik osor te chulai kene dia khan dise. Utu din laga piche din te, matlab, 1000 mota guru khan, 1000 mota chaguli khan, aru 1000 bhera bacha khan, etu khan laga mutu dia khan logote aru pura Israel nimite bishi kati kene dise. Aru utu din bishi khushi pura utu malik osor te kha lua kurise. Aru taikhan Raja David laga chokora Solomon ke dusra bar raja banaise. Aru utu malik osor te tai ke pobitro kurise, asul governor hobole. Aru Zadok ke pujari kuribole. Itu piche Solomon tai baba David laga bodli raja hoi kene, utu malik laga raja buhia jaga te buhise, aru opor te uthise, aru pura Israel tai kotha manise. Aru sob neta khan aru takat thakia manu khan, aru enika nisina Raja David laga sob chokora khan Raja Solomon osor te niche ki manise. Aru utu malik pura Israel osor te Solomon ke dangor kurise, aru tai opor te enika raja laga takat dise, jenika tai age Israel te kun raja ke bi dia nai. Chutu kuri kene David chulai thakia ke bujaise. Enika pura Jesse laga chokora David pura Israel opor te chulaise. Aru tai Israel opor te chulabole laga homoi asile 40 sal. 7 sal tai Hebron pura chulaise, aru 33 sal tai Jerusalem pura chulaise. Aru tai bishi sal hoi kene murise, bishi bura hoi kene, dhuni aru sonman. Aru tai chokora Solomon tai bodli chulaise. Itya Raja David laga kam khan poila pura ses tok. Sabi, itu khan Master Samuel laga kitab te likhi kene ase, aru Prophet Nathan laga kitab te, aru Master Gad laga kitab te. Tai laga pura chulai thakia aru tai laga takat logote, aru utu homoi khan ji tai opor te jaise, aru Israel opor te, aru utu desh khan laga sob jaga khan opor te. Ishwar para ashish kuribole dibo, jiman manu mon di kene huni luise. Aru Pavitra Atma he apuni khan jivan te asurit kam hobole dibo. Ishwar e sob manu ke ashirwad dibi. Jai Masih.